Pass ahead. Number 7, 3 points. 2 points lang ba? Langit, Rivera. Rivera. On the side. Stolen. For 3. Short. Foul. Langit foul on top with the rep. De La Vega. For 3. Go. Rebound Perez. To Rivera. Rivera. During the ball. Langit. Fake. Number 97. Pass. Guillermo. Number 7. No. Rebound by Langit. Langit. During the ball. Setting the play. On the way down. Pass number 27. Go. Right ball. Selection ball. Number 17 to number 7. No. Rebound by number 16 to number 7. Line stepping the line. Perez into the ball to Langit. Langit. Pass to Rivera. Rivera. To Langit. To Perez. Perez. No. Guillermo. To number 7. Number 7. To Ayon. 2 points. 4-0. Langit. During the ball. Left side, using the glass. No, we're going number 7. Number 7 to JJ. Number 17 using the glass. Still no. Now we're number 7, Rivera. Rivera. Crossover. Behind the back. Double cross. Wala. Narinig number 14. Wala pa na yung number. Icon. Pass to Guillermo. Guillermo stepping in, stand back. No. Nakay number 22, Langit. Langit. Pass to Idol. To Rivera. 2 points. 2-4. Number 7. De Luna for 3. No. Rebound by Guillermo. So number 15 De La Vega to Idol. Idol. On the middle. Pass to number 17. Wow! What a play! Grabe naman play yun. Good ball movement. Langit. Dribble the ball. Crossover. Pass. Kaya number 27. No. Hula din. Guillermo meron ako na number 15 De La Vega. De La Vega. Pass by number 7. Number 7. Pass Iker. Balik kay Idol. Kay De La Vega. Wow! Wow! Grabe naman si De La Vega. You choose. You like. You like, you choose. Langit. No. Right ball. Ano ba? Idol. Jump shot. Wala. Ako number 1. Rivera. Rivera for 3. Bang! 3, 5, 8. Tatlo na nga naman. Ng team Guillermo. De La Vega mabawi. Short. Ako yung number 17. Wow! Grabe naman si KJ. 10-5. Rivera, 4-3 again. No. Ako na yung Idol. Idol. Driving the ball. Kinuha ko na, tinatay na rin. Pasa kay Guillermo. Balik kay KJ. Nakuha ni Rivera. Rivera, pass na ganda.
Strong leg by Idol. Idol, lang mamadali. Uy, grabe naman yun. Grabe, wow, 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 wow. 12-5 ang score. Langit, review ball. Langit, sa gitna, pinasakay. Uy, wala pa rin ni Guillermo. Kaya nag-ano makami na sa kaya kay Idol. Idol nagkakaroon ng nakuha ni number 14. Hindi na 14 ang nakuha po ni Langit. Langit, uy, nag-double isip pa. Guillermo, nagpamadali. Guillermo, crossover. Pass mga kay Jake. Maligay Ken. Ken for 3. Short. Good. Ako ng reserve. Labas ang bola. Rivera. Dribble the ball. Rivera. Sa gitna. Well, 2 point. 9-12. Idol. Dribble the ball. Pass ang kay JJ. Got step. 2 step. Pass kay Ken. Ken. Back to De La Rey. De La Rey ang number 7. No. Same ball. Natapik. Team number 27. Guillermo. Nalibre. Wow! 49. Langit. Reward. Langit. Pinasa kay Lupa. Number 1. Rivera. Rivera. Uy. Grabe naman yun. Wala na. Right ball. Right ball. Sunod ni number ano. Amin tayo. Amin. Amin na tayo para mapabilis na laro. Number 7. Number 17. Balengay. De La Rey. De La Rey. Wow. Nagkakala ko nila. Sayang. Sayang yung shoot. Rivera, 2 balls. 11-14. Idol, pumukol sa dos. No. Nagkaroon na naman ang wangin number 14. Pinasa kay Rivera. Rivera. So, po sa ere. Kaya lang wala. Nakuha ni Idol. Ito na si Idol. Napamadali na. May Idol. Trouble si Idol pa. Labas ang bola. Save on tayo. Last. Number 7. Pinasa kay Idol. Idol. Balik kay De La Rey. De La Rey. No. Masyado malakas. Pinasa kay Rebel. Pinasa kay Langit. Uy. Wala. Naglalakay. Binigay kay De La Rey. De La Rey. Pinasa kay Idol. Uy. Labas ang bola. Change score tayo. Change score. 14-11 ang score. Dalawa pa rin ang team De La Rey. Rivera for 3. 3 points. All 14 na tayo. Last 3 minutes. All 14. Guillermo. Guillermo. Pinasa kayo kay number 7 na libre. Wow! What a play! Number 1, Rivera. Bring the ball. Tumungo, pumunta sa 3 points! 17-16. Nawala sa team. Rivera. De La Rey for 3. No! Nagkaroon na gawa na ko ni Perez. Nagkaroon na kami nasa kayo kay Langit. Nakuha ang bola. Nagkakaroon na gawa pero kay Langit pa din. Langit po poste. Pumiki. Pinasa kay number 27. Nakuha ni De La Rey. De La Rey. Pasa kay number 14. Pinasa kay Rivera. Rivera for 3. Ben. 3 balls. Back to back 3 points. 2016, apat na lang. Idol, Ben, 3 points.
Rivera for 3. Wala. Akala ko. Isa lang ang alawang ha, ng team Rivera. JJ to number 7. Number 7. Pinakakainin. JJ. Back to Idol. Idol umikot. Bumaba. Wow! Laking foul! 19-20 ang score. Tama pa rin ang isa ang team Rivera. Cage play wala tayo. Laban ang team Rivera. Idol. Idol. Bumain. Tower 16. Wala na. Wala langit. Langit. Wow! Last 1 minute and 2 seconds. Langit. Pumasok ang unang Petro. Dalawa na lamang ng team Rivera. Ang mga ito pumasok. Tatlo ang lamang ng team Rivera. Ayan ang number 7. JJ. Pinasa na number 7. Kabilang ng bola. Sayang. Last 52 seconds. Langit. Uy. Pinasa ka lang kay De La Rhea. De La Rhea. Tumira sa 3. Nauli. Langit. 35 seconds. Cabrera. Dinarepesa silang. Langit. Tumira. Wala. Mawali Ken. Ken ang madali. 24 seconds. Ken. Wala. Super layup. Sayang. Rivera. Tumira sa 3. No. 13 seconds. Pinigay kay JJ for 3. No. Idol for 3. No. Ah! Yebo. Panalo ang team Rivera. Lamang ng 4. Kamay-kamay. Kamay-kamay.